Wat leeft Youtube? Hei ass de Michaelowski, där sidd erëm um Infect Plays Games. Merci dass der erageschalt hutt. Haut spille mer nach eng kleng Ronn Star Wars, sou laang et se nach gëtt, gell? Ok, vläicht si mer e bëssen ze vill, ze vill Star Wars, mee sou laang mer kënnen spille mer et. An mir spillen awer haut e bëssen Dropzone. Checke mer mol direkt ob dat leeft. Dropzone ass deen anere Modus deen een am Multiplayer ka spillen, do muss een verschidden Dénger verteidegen, Rettungskapsele verteidegen, ok. Do kommen dann dono kleng Gadgets eraus déi ee kann nach notzen am Kampf. Dee spillt, de Level ass op Sullust. Sou, ok, da komm mir sprange lo mol an de Gameplay eran. Komm mir kucke mol wat mer maache kënnen. Mir gefält d'Dropzone zimmlech gutt. Komm mir kucke mol direkt wat mer sou mathuelen. Mir huelen Cycler Rifle mat, den Jump Pack deen ech mega gutt fannen an Shield. Ech spuere grad fir nach déi lescht Kaart ze kréien, dat ass Sharpshooter. Do brauch ech nach e bëssen. Hei si keng Vehicles dran, brauch och keng Iron Grenade an jo Iron Shot sinn ech kee Fan vun. Thermal Detonator, ech hu léiwer den Jump Pack an dësem Fall. Voilà, let's go. Sou, kucke mer mol. Do geet et jo drëms déi verschidde Pods do ze verteidegen. Wëlle mer gär kucken, wat een hei alles esou maache kann. Den Jetpack, ech benotzen en net gären ze fréi oder fir schnell weider ze kommen, mee. Hei pöbel mech net u mat enger Granat. Wat bass du da fir een? Voilà, bass du mol roueg. Sit down, boy! Dat ass deen aneren. Ah, nach ëmmer kee Jetpack. Ok, voilà. To the drop! To the drop zone! Let's go! A wou sinn se? Voilà. Ech hunn déi Sniper-Déngens hei zimmlech gären. Dat ass zimmlech cool. Voilà. Voilà, voilà. Aus dem Déngens, aus der Gefahrenzone raus. Schiele mer hei mol iwwert de Bierg. Mol kucken. Also deen aneren Déngens. De Modus, ech hoffen d'Spill fannen ech zimlech zimlech cool, mee ech fannen do ass nach, boah wat mëss du? Gëtt säin. Ech fannen et sinn awer nach vill, et ass awer nach vill Plaz no uewen beim Spill selwer. Customization zum Beispill. Customization fannen ech nach e bëssen, bei de Vehicles zum Beispill fannen ech ass nach vill Plaz no uewen. Huet eisen Hinkel an sengem Video och gesot, hu mer e bësse recuperéiert wat mer alles dovunner denken, wat man wat nach kann gemaach ginn a wat net. Ech hunn dëse Modus zimlech gären. Ëmmer, do droppen ëmmer cool Saachen eraus. Do muss de, wann soubal d'Ekipp ageholl huet, dann droppen och cool Saachen eraus. Dat ass zimlech cool. A verschidde Leit kapéieren dat net. Bon, et ass eng Beta, an der Beta ass e bëssen alles egal, wësse mer. Mee. Ok, ech mengen hie war grad e bëssen iwwerfuerdert. Hat ech Chance, hat ech Chance. Ech huelen gären un. Ech mengen si komme vun. Muss een oppassen. Vun do. Dass kee mer an de Réck fält hei. Dass ech hei kee Real Life Feeling kréien, ne? Oh, ooh. Oh, fuck off, Mann! Wat mëss du? Tja, has de awer gemengt, he? Dofir ass déi Déngens hei zimlech cool. Kanns de kanns dech e bësse sammelen an trotzdem an der Action dra bleiwen. Infantry, jo bon, dat do ass natierlech eng Saach vun der Onméiglechkeet. Voilà, Jetpack benotzt, aus der Situatioun erausgaang an awer keng Chance. Bah, et ass eben heiansdo e bëssen blöd a schiel. Dann kucke mer weider. Also mir si jo gutt ënnerwee. Et ass eng cool Map. Ech hoffen natierlech, dass nach aner Maps fir dee selwechte Modus kommen. Ech fäerten e bëssen, well si hunn do grad e Spill, natierlech en Triple A Titel, dee sécherlech kaf gëtt, an dat verleet si heiansdo dozou e bëssen, wéi soll ech soen, bëssen sech op hir faul Haut ze leeën. An dee steet do gutt. Nee, nee, oh wat hunn ech eng Chance! Nach een hei. Voilà, mir sinn erëm op der gudder Säit hei. Mir hunn de Pot fir eis gewonnen. Elo freet sech just nach, vu wou kommen se? Verteidegen. Kommen se iwwerhaapt nach? Seriö, wat ass dann elo? Panikschoss, Panik, Panik, Panik. Voilà, nice. Scho rëm eng gutt Saach. Hei kommen d'Saachen erëm eraus. Schéin mat engem eppes. Orbital Strike! Voilà, si mer scho bei 3, geet bis 5, dann hu mer gewonnen. Hallo? Ok, mäin klengt Geschütz huet mécht seng Aarbecht weider, dat ass scho mol ganz cool. An elo ass Zäit fir den Orbital Strike. Nee! Orbital Strike, come on! Yeah! Nice! Kucke mol hei sécheren Zäit. Oh, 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 oh. Oh, come on. Okay, zu zwee geet dat. Sou soll et sinn. Hie kuckt mech net. Oh, oh, schued. Hey, mécht Bunny Hops. Okay, okay, okay. Uh, ech mengen, hunn ech komesch Grimasse geschnidden. Do ass kee méi. Äh, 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 äh. Wat? What? Ech hunn gedréckt. Ok, ok. Sou, wann, wann ech e Spill net laang gespillt hunn, ginn ech net esou schnell rosen. Villäicht wäert ech elo rose ginn, mee esou laang et Spaass mécht, ass et jo egal, oder? Also ech fannen, ech fannen, et soll een och net ze schnell rose ginn, obwuel ech dat ëmmer maachen. Sou, hei den Headshot-Bonus, dat ass dach mol eppes Flotts. Nee, nee, nee. Ah, dat. Oh, elo sinn ech erëm ganz, ganz hannen. Pot ass eisen an mir hunn gewonnen. Ah, déi Musik ass schéin. 16, 4. Ja. Ass e bëssen, jo, ass ok. Most kills, deen aneren awer och 16. Voilà, dat war e bëssen Dropzone Star Wars Beta. Gefält mer och zimlech gutt, deen anere Modus och, mee vue dass mer en Video schonn driwwer gemaach haten, hunn ech mer geduet, hei komm, bëssen eng kleng Partie Dropzone. Ech fannen d'Spill ass mega cool, wéi gesot, sinn a Plazen uewen, wéi den Hinkel an sengem Video gesot huet. Wat mer alles hunn a bësse Personalization vun deene verschiddenen Attacken, ob et elo bei Vehicles ass oder bei Heroes, ech hoffen dorun denken se. Et ass en Triple A Titel an heiansdo rouen se sech dann déck schnell aus, se soen hei et kafen se kafen souwisou oder et ass dono am DLC. Wéi gesot och Drop Zone hoffen ech dass aner Maps kommen wäerten fir dee selwechte Modus an dat mengen ech hoffen ech och bei deenen anere Modien, awer ech fäerten e bëssen, ech hoffen, ah bon soit, mir gesinn dat elo alles wat de Feedback esou bréngt vun de Leit déi d'Beta gespillt hunn. Ech mengen. Jiddwereen deen d'Konsol huet an e bësse Star Wars e bësse gären huet, wäert et gespillt hunn. Do kënnt sécher vill Feedback eran. Wat denkt där? Hutt där et gespillt? Wat denkt där vun dem Spill u sech? Wat kéint een nach verbesseren? Wat ass gutt, wat ass net gutt? Géif mech interesséieren. Loosst mech et wëssen ënnen an der Kommentarsektioun. Villmools Merci dass der eragekuckt hutt an bis d'nächst Kéier. Ciao!